Non birta angton pen chethan pon thusinang. Non kedobom asorkar Karbi Anglong Autonomous Council kacharkri BJP asorkar atum kaiketa kachingthur lapen kapaphrang aphan ke nelitum kengkam chejor pon paphrang chengji pu pen pini thangnat ta kachingthur thekdam longledet pen ajok pini There niphai 5 adap porphai 11 apor Diphu District Press Club asai hem along KAAC Jehi Namo aphuthak pherangke amei kangni pon along labangso along JCCPA Convention JACAS ameiphu Khorsing Teron lapen JCCPA ameiphu Robindro Rongpi lapen JCCPA a convenor and HTL a chairman Saising Rongpi alanglitum labangso pherangke amei along kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council along kachoklem dunvek abangphu bangphi atum bainong atangka kelong pon pensi chiklo jon 2 jon 3 an thengtanglo puta ningje pon. Lason thakthaksi school college contractor atum sitame methang kachoklemvek abainong kelongle arji dingkrui tanglo puta ningje ponthu. Lasonsi longle pulote amethang ahem arit kachelang ponji aphan akesung nangdokok tanglo puta alanglitum ahin pen paklang ponthu. Lapen lapu town committee along keklembom achokomar atum sitame bainong atangka kelongle chiklo jon 78 an plengtanglo pulote kosonlo puta Khorsing Teron ahin pen ningje ponthu. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council atangka aron re pen kakhorot chere ponpe padam taprong pulote mo arnisi ke Karbi Anglong Autonomous Council ta chinghap chek jokji puta Khorsing Teron mate JACAS ameiphu Khorsing Teron ahin pen ningje ponthu. Joint Coordinator Committee for Protection of Autonomy mate pathek pen JCCPA ahin pen kaningje le non angton pen arju ponthu lonang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Employees, contractual teachers engaged in schools and colleges, teachers of venture school and colleges are pending for 3 to 12 months. The monthly salary of council employees is pending for 3 months, to our knowledge. While these monthly salaries of contractual teachers engaged in schools and colleges and teachers of venture schools and colleges are pending for nearly 12 months or 12 months completed. Pending monthly salaries indicates that currently the financial health of the KAAC is not in a good condition. It also indicates gross financial mismanagement and indiscipline, misappropriation of funds, and violation of rules framed under paragraph 7(2) of the Sixth Schedule for the procedure to be followed in respect of payment of monies into the district fund, constituted under paragraph 7(1) of this schedule. The withdrawal of monies therefrom and the custody of monies therein. The KAAC is going to face acute financial crisis in near future if the situation continues. But the authority of the KAAC, as it appears, remains complacent and indifferent of the indicators of financial crisis. Instead of taking austerity measures, the KAAC has been squandering public money in events like Karbi Anglong Day celebration in November last year, where whopping amount of public money had been squandered for entertainment. And recently, 28 board chairmen have been appointed. The appointment of all the board chairmen, except Land Settlement Advisory Board and Karbi Language Development Board, are not necessary. It is আপোনাৰ tax ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ছেক্ৰেটাৰীৰ নামত, DDOৰ নামত axis বেংকত account আছে। This is totally illegal. যিটো কাউন্সিলৰ যিটো ৰুল বুক আছে, কাউন্সিলৰ যিটো মানে যে যিটো কনষ্টিটিউশ্যন আছে, ইয়াৰ বিপৰীতে গৈছে। এইটো নোৱাৰে, কিন্তু this is irregular. এইটো একদম নিয়ম নীতি ভংগ কৰিছে। কাউন্সিল যাতে establish financial rules, এইটো তেওঁলোকে ভায়লেট কৰি পেলাই এইটো কৰিছে, কিন্তু কৰিব নোৱাৰে। গতিকে এইবিলাক ইছ্যুবিলাক আছে। গতিকে ৰাইজক অৱগত কৰিবৰ কাৰণে, ৰাইজক জনাবৰ কাৰণে যে how our council is functioning, what is the financial position of our council, how they are managing financially. Lasi এনেকুৱা হ'লে এদিন এই কাউন্সিল প্ৰশ্ন কৰিব, ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰশ্ন কৰিব, অসম গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰশ্ন কৰিব যে you cannot function this Sixth Schedule Council. এইখনে ডিফল্ট হ'ব এই কাউন্সিল। আৰু নোৱাৰে এইটো আপোনালোকে এই কাউন্সিলে নাইকিয়া কৰিবলৈ। এদিন ক'বই। মানে সাৱধানতা অৱলম্বন কৰিব লাগে বুলি আমি কৈছোঁ। সেইকাৰণে আমি এপিল কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিক আমি কৈছোঁ, যাতে আপোনালোকে অষ্টেৰিটি মেজাৰ তাৰমানে গ্ৰহণ কৰক, পইচাবিলাক ডিচিপ্লিন ৱে আপোনালোকে খৰচা কৰক, আমি তাত ছাপোৰ্ট কৰিম। কিন্তু আপোনালোকে যদি অনৰ্থক পইচাবিলাক হেৰি হয়, ব্যৱহাৰ কৰে, মিছ ইউজ কৰে, এইটো আমি সমৰ্থন নকৰোঁ। ফৰ এক্সাম্পল, এইবিলাক যে 28 পোষ্ট আননেচেচাৰী অদৰকাৰী যিবিলাক চেয়াৰমেন পাতিছে, এইবিলাক আমি ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। কাৰ্বি আংলং ডে নিচিনা আপুনি কোটি কোটি খৰচা কৰিব, বুলুইথৰ সিং টকা অহা চ'ৰ্চ একমাত্ৰ সেইটো হ'ল council. Council through যিবিলাক টকা আহে, সেই টকাটো মানুহৰ মাজত যায়। আৰু তাত যদি মিছমেনেজমেণ্ট হৈ যায়, যাহা তাহা খৰচা কৰে, কিন্তু মানুহে কেনেকৈ বাচে? সেই লৈ পেলাই আমি বহুত বেয়া পাইছোঁ। আৰু ৰাইজে বহুত কষ্ট ভুগিবলৈ হৈছে। আৰু এনেকুৱা যদি কাউন্সিলে যদি যিটো main source, main institution, তাত যদি ধাৰত পোত খাই থাকে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ কি হ'ব? কাৰ্বি আংলঙৰ ভৱিষ্যত কি হ'ব? আমি খুজি আছোঁ autonomous state. Autonomous state নোপোৱাৰ আগত যদি ইমান ধাৰ পোত খাই যায়, ৰেভিনিউ ৰিচ'ৰ্চ যদি আমি বঢ়াব নোৱাৰোঁ, তেনেহ'লে অট'নমাছ ষ্টেট পোৱাৰ পিছততো বিভাগবিলাক বহুত বাঢ়িব, অফিচাৰ বহুত হ'ব, তেতিয়া আমি কেনেকৈ চলাম? সেইকাৰণে এতিয়াৰ পৰা সেইটো ঠিক ঠাক কৰা ভাল বা সচেতনতা হোৱাটো ভাল। আমি ৰাইজক কৈছোঁ যে ইমান টকা অহাৰ পিছতো, ইমানখিনি মানে কাৰ্বি আংলঙৰ বাজেটৰ টকা অহাৰ পিছতো কিন্তু যে 700, 800 ক্ৰ'ৰ ডিফিচিট হোৱাটো সেইটো খুব ভাল লক্ষণ নহয়। সেইটো এটা এতিয়া মানে কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইতিহাস সেইটো। ইমান ধাৰ থকাৰ স্বত্বেও এখেতসকলে কৈছে যে এৰাতিৰ ভিতৰত কিবা এটা অনুষ্ঠান পাতি পেলাই, কিবা এটা চেলিব্ৰেশ্যন কৰি পেলাই, নাচ গানৰ নামত, খোৱাৰ নামত যদি 10 ক্ৰ'ৰ, 20 ক্ৰ'ৰ, 50 ক্ৰ'ৰ টকা যদি আমি উৰুৱাই দিওঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ভৱিষ্যত ক'ত? সেইকাৰণে আমি অতি দুখ পাইছোঁ যে কাউন্সিলে সেইটো মানে অবাবত টকা খৰচ কৰি আছে। আৰু এতিয়া সকলোৱে কৈছে যে মানে 28 জনক বৰ্ড চেয়াৰমেন দিয়া হৈছে। সেইটো কোনো দিনে 28 জন, 20 জন, 30 জন আগতে দিয়া আছে। এই এডভাইজাৰ বোলে, CM বোলে, কিবা কিবি সেইবিলাকতো আছেই। আৰু এখেতে কৈছে যে OSD কিবা কিবি, OSD, OSD appointment দিয়া, সেইবিলাকতো আছেই। তাৰ উপৰিও নিজৰ মানুহ, যিবিলাক মানে পাৰ্টিৰ মানুহ, এখেতসকলক মানে এডজাষ্টমেণ্টৰ কাৰণে মানে 28 জনক একবাৰত মানে এপইণ্টমেণ্ট দিয়া হৈছে। আৰু তাত মাহেকত কমেও মানে এজনক মানে লাখ লাখ টকা খৰচ কৰিব লাগিছে। আৰু ইফালে যিবিলাক তাত মানে চাকৰি কৰি আছে, এখেতসকলে মানে 10, 12 মাহ, কোনোবা 12 মাহ পোৱা নাই, কোনোবা 8 মাহ পোৱা নাই, তেনেকা।